shift share map go Vicky ship cobble na hebe yelle. Cash of map para. Armagi map. Kegerwin ma saltas inta sí na cairtha, taige man is go gaithim a coineal arm, gur fearlam a wad a bheith siúl. Meine sul go mór le go dtí raibh a siúl agus a siúl arís nach smailm bheith siúl agus an rithim agus an bualú le daoine agus an suaine santinne agus a hanna do bhaine le sin. Dága men scoil na ní mé chead bliana déag, an lu go deogus, bhí an nún ar mar go sasna. Bhí am chonaí indil am onculagus mo chol cearachaí, haine gin youth club an indil ob sin, bhí sé de ger a DJ, bhí salv disco ac ní réan anna aibrú, hosam ise a casa cearníní in sin, agus in sin hosam a casa cearníní at fud London mar DJ. Ernta tá sé deacair funineh a bheith agat ar maidin a seo cúig nád úmsa chun cinse go mééis sé bhláán funineh ar maidin agus go méid leafionanta agah ar an liber. I bhrí chéan, yoga ná sinú dhéanú chu lua is tá moscailte. Hósáastalinn, right, an nóir dhearnach, á bhílas a de i liminach an stóm. Gurb sé chomásin, go dúgad ar chance do riine eile techt, so bhí a rám líon ócé, chá bhílas a cúg diaag tuair míid an dream team ar neis le chéile ríist. Cé sé go háineiste a cóide go léir. Is cuiagas cóir go dre sliamad leis na geoltóirí is leis na háránathe is na dásáirí den sca a bhí ghlacúpáirt san ócáid ciútha se. Brigade míle fáil tar be muid líb go dtíon dó dhéag fós le heachtar a ggur gail de chlichte ar staycation, chomáile sin be rúne sportain agus scéal ó phobal inún léire pobl dé tá tréci ag an áglas ar bhain teanga. A chudus a báide tá í specialta teicisteach, máí ní bhechan de chéad mí. Gan was legus fáil te scéala chuilga má heid árá. A gachtar na brawn dáin ar a bhí sé na naamhan so a ggéar a dhéagún. Sé náid chúnathe a bhíige an Thompson. Ná cnúc brianain. An gléim míad. Ó hí drámhaíochtaí gur brut mai, bud sagt. Bhfuil te námaigh. Duine cinnte hecht agus taigur scrisan. Agus tá character ón scrífa agus tá leacaimach an cliste. Cé bhfuil taig agus Francis Harvey cliste tá seisiil. Níos cliste na dhéan. Fós. Agus tá meid múnú scoléingasa an rahi dethe. Bí me gobar le géalainn a an saoú í dóir, agus bí ná chracha go deágan a rina seaachne sin agus méid múnar na cuasaí. Agus